Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Intan Karina, NIM R0420029, mahasiswi kebidanan sarjana terapan Fakultas Kedokteran Universitas 11 Maret. Pada kali ini, saya akan melakukan praktikum kebidanan komplementer pijat bayi dengan batuk pilek atau common cold. Mari simak video berikut ini. Persiapan alat dan bahan yang digunakan ada matras, pengalas, minyak pijat atau baby oil, mainan, dan musik bila diperlukan, dan juga kantong bayi. Selanjutnya, tahap yang pertama, orientasi, memperkenalkan diri. Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya Bidan Intan yang akan melakukan pijat pada bayi Ibu. Apakah betul bayi Ibu mengalami batuk pilek? Betul, Bu. Baik, kalau begitu nanti akan dipijat selama 10-15 menit ya Bu, dengan tujuan membantu pernafasan dari bayi Ibu agar lebih lancar, karena kan hidungnya tersumbat oleh lendir Bu. Nah, setelah dilakukan pemijatan, nanti bayi Ibu akan terasa lebih nyaman. Sebelumnya, apakah ini merupakan jam tidur atau istirahat dari bayi Ibu? Bukan, Bu. Baik, kalau untuk makan dan minum terakhir diberikan kapan ya Bu? Terakhir 30 menit yang lalu, Bu. Baik, kalau begitu berarti aman untuk dilakukan pemijatan ya Bu. Selanjutnya kita menjaga privasi klien dengan menutup pintu, jendela, ataupun tirai yang ada di ruangan itu. Kemudian kita cuci tangan terlebih dahulu, kita sing-singkan lengan agar tidak basah, cuci tangan di air mengalir menggunakan sabun. Setelah itu jangan lupa untuk dikeringkan. Tahap yang kedua, langkah kerja yang pertama, pemeriksaan fisik. Kita buka terlebih dahulu pakaian yang menutupi bayi. Kemudian kita lakukan pemeriksaan fisik untuk memastikan tidak ada memar ataupun luka. Sambil melakukan pemeriksaan fisik, kita memandang mata bayi dengan tatapan yang hangat dan penuh kasih agar bayi merasa nyaman. Halo adik, hari ini adik akan dilakukan pijat ya adik ya, supaya badan adik terasa lebih nyaman dan batuk pileknya segera sembuh. Setelah itu kita akan menuangkan minyak untuk membantu agar pemijatan lebih licin. Pemijatan yang pertama pada area hidung atau sinus line menggunakan jari telunjuk atau ibu jari dengan gerakan naik turun sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Mengusap area telinga, leher, dan dagu atau ears, neck, and chin sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Ketuk-ketuk area pipi dari arah dalam keluar secara lembut atau cheek raindrop sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Adik, bagian mukanya sudah selesai. Sekarang kita pindah ke area dada ya. Untuk area dada, kita lakukan gerakan glove atau tangan membentuk huruf love sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Gerakan butterfly atau tangan mengusap menyilang sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Topi top intercosta atau memberikan penekanan ringan pada area tulang rusuk. 1, 2, 6. Chest line drop atau mengutuk secara ringan dari arah dalam keluar. 1, 2, 6. Setelah area dada selesai, kita akan beralih ke area punggung. Kita balikkan terlebih dahulu bayinya. Adik, yuk kita tengkurap, yuk kita pindah bagian belakang ya. Untuk bagian belakang yang pertama ada back and forth. Tangan mengusap menyilang sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Mengusap dari leher sampai dengan bokong atau sweeping neck to the bottom sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Sweeping neck to the foot sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Back cycle, gerakan mengusap memutar secara perlahan. 1,
drop mengetuk-ngetuk secara halus sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Pitching atau mencubit untuk mengumpulkan otot pada area punggung menggunakan jari telunjuk dan ibu jari secara halus dan ringan. Dilakukan sebanyak 6 kali. 1, 2, 6. Relaxation atau bisa dengan mengusap atau menggoyang-goyangkan seluruh badan bayi dengan halus dan lembut. Terminasi untuk evaluasi. Kita balikan dulu bayinya. Adik, sudah selesai, saatnya kita balik lagi ke depan. Kita rapikan dulu pakaian bayi sambil kita lakukan evaluasi. Setelah itu kita beritahu kepada ibu bahwa pijat bayi sudah selesai. Ibu, untuk pijat bayinya sudah selesai ya Bu. Setelah dilakukan pemijatan, adik terlihat lebih nyaman dan nafasnya juga lebih teratur. Nanti setelah ini ibu dapat melanjutkan sendiri di rumah sebanyak 1-2 kali seminggu. Nanti akan sembuh lebih cepat. Setelah itu kita pamit dan membereskan alat. Kalau begitu, bayinya saya kembalikan ke ibu. Kita bereskan alat dan melakukan dokumentasi. Untuk dokumentasinya, Rabu 8 Maret 2023, Nyonya A datang membawa bayi dengan keluhan rewel dan mengalami batuk pilek. Dilakukan pijat bayi dengan batuk pilek, evaluasi bayi terlihat lebih nyaman dan nafasnya juga lebih teratur. Kemudian nama terang dan tanda tangan dari bidan intan. Demikian untuk praktik kebidanan komplementer pijat bayi dengan batuk pilek atau common cold. Semoga video ini dapat bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.